Voilà, ech begréissen iech dann zum véierte Part vu Splatoon. War elo zwou Woche e bësse méi roueg, dat hei gëtt och elo nokommentéiert, well ech momentan meng Wii U net hunn. An jo, et geet mat dësem Spill dëse Mount un, well do e bëssen och Informatiounen iwwer déi nächst Méint nach gesot ginn. A mir bleiwen elo bei der éischter Ronn hei, wou ech mam Sam, also mam Jesus, dem Nick an et misst nach den Eric gewiescht sinn, TL Black, jo, dat war virun 3 Wochen, mengen ech, wou mer esou eng Kéier zesummekomm sinn. Ranked gespillt, oder nee, dat do ass normale Standard, jo, ok, hu mer eis elo schonn do verrannt. Also, de Video hei, mir maachen zwee Deeler. déi ech elo hei live bëssen nokommentéieren. Am Background gesitt der natierlech wat dann leeft, mee ech erzielen iech och elo wat nach geschitt. A mir hu mat Splatoon ugefang, wëll mer och elo hei iwwer Splatoon musse schwätzen. Ween et net matkrutt huet, elo den 22 Juni ass dat lescht, allerlescht Splatfest vun Nintendo ugekënnegt ginn. Thema ass Aioli géint Limone, also déi zwee Kawaii Sänger, wou de Plastik jo och elo nach, ech mengen dës Woch erauskënnt, jo et ass dës Woch, respektiv fir mech ass dann déi Woch drop, well Programm ass och e bësse gebraucht. Da kommen déi eraus an do huet Nintendo sech geduecht, Splatfester si jo souwisou de Geschäiss, spillt jo kee Mënsch méi, et versteet keen den neie System, dann hale mer domadder op. Also. Grouss traureg Nouvelle fir eis Splatoon Fans, Nintendo hält op vill Splatoon Content nach déi nächst Méint bäizefügen. Et ass wierklech, gesäit esou aus, no engem Joer scho Schluss, wat wierklech traureg ass, ganz ganz schued ass menger Meenung no. Dat heescht elo op dësem Channel hunn ech leider och just nach eng Kéier d'Méiglechkeet déi Splatfester iech ze presentéieren. Logescherweis kënnt dann dëse Mount och en zweete Part eraus vu Splatoon, dat wäert op Enn des Mounts sinn, den 22. Wou ech iech scho bësse weisen wéi dat Ganzt funktionéiert mat deene Splatfester. Voilà, dir gesitt hei spannend Kampf, schéine Kampf, elo 7 natierlech op dem Scoreboard. Ja, mir ginn eis do drun. Mir haten och en CW a Splatoon, dat war och eng, respektiv si haten en CW, do hat ech net matgespillt. Kënnt och nach no eng Kéier, ech wäert dat hei och verlinken an engem Channel, dat wäert ech mam Eric nach eng Kéier op Deutsch kommentieren, nodeems hien aus Japan zeréck ass. Ech mengen, mir hate schonn eng Kéier Partner zesummen, da maache mer dës Kéier och op Deutsch. Hu mer eis do schéin ofgedeelt, opgespléckt och fair. Wéi gesot, dann e groussen Announcement ass dann vu Splatoon hier, et gëtt nach e fënnefte Part gemaach vum Splatfest, wou ech mech éierlech gesot wäert bëssen opreegen erëm iwwert d'Situatioun an den Splatfester, se gi jo och Leckfester genannt. Ech wäert och wahrscheinlech en Deel ronderëm trollen, et wäert Musek hannert lafen déi ganz Zäit vun Aiolia, Limonia a Co. Jo, dann ass dat en traurege Moment oder net, dat gesi mer dann och spéiderhin. Splatfester soe mer esou, d'Idee war gutt, mee d'Ëmsetzung vun Nintendo huet erëm ze wënschen iwwreg gelooss. Komme mer nach zum weideren Announcement, mer si jo elo nach ëmmer bei Splatoon. Dir frot iech elo, wat mécht deen da elo nach, dee Projet hei? Ass de Projet elo 5 Parts eriwwer? Nee, natierlech net. Ech wäert wierklech elo passend zum Ee-Joer-Release, dat ass jo zënter Mee, mengen ech, huet säin eejäregt Jubiläum elo gutt gefeiert, do kënnt nach wierklech dee ganze Story-Modus, den Offline-Modus hei op mäin Channel. Dat gi sou ëm déi 25 Parts maximal, ech mengen et si 26 Levelen, verschidde Level wäert ech och an engem Part dann duerchkréien. Kann och sinn dat ab und zu e Part dann iwwer 20 Minutte kritt, dann dauert et halt bëssen kënnt, mee mäi Gott. Jo hei gesitt der elo traurege Moment, mir hunn nach ee Punkt ze maachen an am Kloertext, mäi Splatoon Projet geet bis Part 30 maximal, gi ech mol einfach virhuelen. Voilà, mir hunn et gepackt. D'Herrschaft erlangt hei. Good job at my team. CVs wäerte mer och wahrscheinlech keng méi hei maachen. Et war ee Versuch elo ginn géint dem Eric säi Subclan, wéi een dat wëll nennen. Mir hunn hei gewonn. Staark Reaktiounen, staark Partie elo hei gesinn. Dir gesitt och déi Kills vum Eric an Nick, 10 2, 10 6. Jo, C plus bleiwe mer och nach ëmmer. Also wéi gesot am éischten Deel vun engem Video hei, et geet bis Part 30 maximal a Splatoon. Dir hutt elo en Announcement krut vun dësem Mount wat do nach a Splatoon leeft. An dann komme mer elo schon an der zweeter Stage zum nächsten Thema, dat gëtt nämlech wat geschitt elo op mengem Channel. Ech hat elo zwou Woche Paus duerch ee Stage hei gemaach, dat ech virdrun alles gemaach hunn. Kuerz a knapp, Mario Kart DS ass jo ofgeschloss ginn, mat groussem Succès, ech mengen ech hu pro Video maximal. 30, wann net souguer 40, 50 User erreecht op 10 Parts gekuckt ass dat fir mech e grousse groussen Erfolleg. Ech freeë mech och wierklech dat do d'Leit och gehypt hunn an och getrollt hunn etc. Wat elo als nächst fäerdeg gemaach gëtt wann ech meng Konsol erëm zréck hunn, Hashtag VGLU sténkt, de José Ferreira vu VGLU huet meng Konsol jo geklaut, da wësst der Bescheed. Fir de Summer Clash ass déi gebraucht ginn an ech hu keng Zäit hat. Jo, dann steet déi nach do, déi geet elo eng Kéier gesiche ginn an da geet lass. Spéitstens 22. Wäert ech se jo dann hunn. Wat gëtt nach fäerdeg gemaach? Jo, do gëtt nach sou e Spill, wat kee Mënsch vun iech kuckt, hei an der zweeter Partie géint d'Japaner. Do gëtt kee Leck vun mech, den Nick dohannen, deen, jo, dee mécht Saachen, dat een net soll gesinn. Et gëtt Amiibo Challenge, gëtt nach 4 Parts gemaach, respektiv souguer mengen ech e bësse méi. Et ass nach 3 respektiv 4 Amiibos gi jo do nach presentéiert. Dat gëtt och nach hoffentlech dëse Mount, Enn des Mounts dann nach publizéiert. Da ginn déi gewiss an da gëtt nach en Best of gemaach, wou ech wierklech e ganze Mount duerchspillen dee Moment mat de Gewënner vu mengen 10, 4 mol 2 Parts. Ech hat jo wierklech pro Part 3 bis 4 Amiibos erausgekroopt, déi natierlech present d'Gewënner spille géinteneen an da gëtt dee Gewënner op engem Channel de beschten Amiibo souzesoen aus dem Animal Crossing Deel. Dann ass dee Projet och schonn souzesoen ofgeschloss an dann hunn ech de grousse Moment notzen awer fir en Announcement ze maachen, et gëtt nach en neit Spill geholl, wierklech e rezent neit Spill, d'Spill vum Joer 2016 menger Meenung no, vue dat nächstent Joer jo d'Zelda-Rei do wahrscheinlech wäert hypen. Et bleiwen, mer bleiwe bei Plastik wierklech, well ech wäert Amiibo Challenge hei ganz oplueden an dat geet och erëm eng Kéier bis zu 25 bis 30 Parts, hänkt dovun of wéi ech variéieren. Ech wäert wahrscheinlech do e bësse ronderëm schneiden. Hei hunn ech jo och e bësse ronderëm geschnidden an nokommentéiert, mee ech probéieren zu et plus ze kommentéieren oder dat war knapp, jo dat war verluer. Net sou einfach hei, net sou evident mat den Japanese Players. Da geet wierklech eng Ära hei a Splatoon och zu Enn. Ujee. Komme mer zréck mat Amiibo Challenge. Ween dat Spill net kennt, et ass en 0 Euro Spill. Da wäert ech nach villes erklären um Ufank. Ma do kann een diskutéieren, ass 150 Euro oder 0 Euro? Dat, dat kënnt dir erausfannen während der kuckt. Plastic Channel gëtt et zumindest bei mir hei. An dann ass et wierklech, ech wäert 120 Parts vu Splatoon nach erausklappen, wuertwiertlech. Ech ginn dann och dat circa op 25 tippen ech fir Amiibo Challenge. Hoffen ech mol. Et ginn der 30, wann iwwerhaapt, maximal. An dann hunn ech mech e bëssen ze zügelen oder ech sinn e knapp. Dat gëtt mol och den éischten Challenge fir mech, wou der gesitt hei, dee muss Skill beweisen. Naja, dann kënnt der iech, ech soe lo net, dat gëtt alles am Summer gemaach, dat geet bis Ufank 2017, hunn ech mer lo deen Challenge gestallt, wierklech bal nach en halleft Joer wou ech dat elo maachen. Et gëtt warscheinlech och villes eng Kéier bäineen opgeholl, wa Lust an Laun ass oder e bëssen eng Kéier Zäit ass, wa kee stéiert. Da soen ech awer och direkt, wa mer nach bei Splatoon hei am gaange sinn an enger intensiver Partie, et gëtt keng Road to C minus gemaach oder Road to S plus aus dem einfache Grond, Et huet menger Meenung no kee Wäert méi nach selbst unzefänken an d'Spill ass jo leider esou schlecht ginn, wéi lo verschidde Leit soen, fänks net bei S plus un, soss hätt ech mech schéi erof kënne schaffen, hätt ech kënne weisen wéi dat geet. An elo och zum Schluss, wa mer hei e bëssen schlecht ausgesi lo de Moment, jo mir kréien elo d'Herrschaft nach eng Kéier zeréck, kréie mer de Comeback, ech weess et schonn net méi, et ass schonn 3, 4 Wochen hier wou dat hei gespillt ginn ass. Ech hunn eng Idee elo un d'Härleit, an zwar ass et vläit eng banal, mä. Déi meescht vun eis hunn eng Elgato, déi meescht vun eis sinn net ëmmer disponibel, bis op den Erik deen 24 op 24 Stonnen disponibel ass. Wisou mécht net einfach en TL-Channel zesummen op wéi e Projet mam méi start, Projet en eenzel Persoun duerchhëlt, Aktivitéit 3, 4 Video pro Woch kann e eroplueden zu 5, 6 Mann. Mir si jo e bëssen een Let's Player Channel, Let's Player Community ginn, dat ass sou eng. Idee, kucken ech iwwerhaapt, lauschteren d'Leit mer hei nach no? Also hei wou et zum Schluss geet, ass wierklech och erëm e seelen Moment gewiescht wou ech hei opgeholl hunn, wou se 4 Leit, kéinten d'Leit wierklech och wann et se interesséiert, dat gëtt, dat ass sou eng nei Challenge vläicht fir den Tel oder och net, well mir hunn d'E3 jo hannert eis, et ass kloer gesot ginn, et kënnt alles 2017, dat heescht mir hunn elo nach en halleft Joer wou Nintendo e bëssen. Soe mer esou, net zögert, mee sech preparéiert op 2017 Oulech fir Xbox an sou. Sou, wéi geet mech lo ganz toll sou. Jo, do gesitt der mäi Lag erëm. Sou hält ee mat de Japaner mat. An sou gewënnen och nach eng Partie wierklech hei. Mir hu lo nach Counter. Kréie mer den Knockout nach gemaach? Dat gëtt elo wierklech knapp. Kuckt iech dat un, dëck dee Skill. Bam! Et ass geschitt. Mir hunn nach wierklech kee krut gehat an der Partie do. Ech hoffen ech konnt mat engem klengen Infovideo a Splatoon-Video iech hei e bëssen amuséieren. Dir hutt hoffentlech alles gutt verstan. Ech hu lo hei ronn 10 Minutten drop erëmgelallt. Merci fir d'Kucken an bis déi nächst Kéier dann. Hei nach eng Kéier d'Punkte rëm 14, 4 an 11, 6 ofgerappt gi vun deenen zwee. Merci fir d'Kucken, bis hoffentlech déi nächst. Ciao.